Lakhai Sidwar Amla MSC constituency arlo longdang arong kapathua klamalong rong krehini mate sarbang krehini ka chukim pona rong ame karatum chelang petpen risonim so rong aje phongnia phong mesen pen katalon po labang so rong aje kapadu ponalong aluhiaman pen Kalyan Ashram Assam RSS klembangphu Boloram Phangcho Rara Sai klembangphu Lipson Bay lapen Imlang Lumphoi Joysing Terang Holiram Timumatum Chitong Dunsi risonim so rong aje katalon ponalong aluralon chipidunlo Bang soja mek analu porphai krihinia porpen mai ki do ponalong aluhi sar porman pen kachetong dun Bolaram Phangcho hin pen raba tumaphan aning ka pathelam ki than pora tengke nangli tum la pusona sai kideng pon theklake mitha jutang mitha anim rokom kaching honang thek binong lo la pot sinali tumalong kai ke nang kachirap dun ber Lipson Bay ke claim ke dam ponalong chirap chitu pidun ber non pusi me long lam thi jai pon lo Perangkia tumpen kacepat hengno ponahut rada cyclem bang fu Lipson Bay penang ke thanun ke nilikai ke por setami chirap chito dun berlo lapen rada tum niliphan aning nang kache thepona tengsi nilikai ke setami alang nitumalong chirap chito dun ber ji pusi ninjepo anpart ame labang sorong ningkan pharoi si so se kaboche tangarong lo bontame tovar melang nang kapalike non BJP sarkar nang kacharia hutsi longdun lo Lasinon kabiason ansatame Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhangaphan tuning ridam thupo athema open stage tame nonamat ke abelang pusi phirangke thenglo ninjepon Risonim so rongaje longdang tobia rong risonim so tum rongaje ki bilong ana benili cerap dunji ke cheng benda nili cerap dun penaro mono pili cerap talon wa sai adiman ke celong lo pot lasu katalon non munenguni aphana bangke tak open stage kilong dia pan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhangsar long ilitum dam thupo la tuning bidam po ada open stage di sinangji anikan bang kadak risonim sorong aje talong pon dia pot asila sabar sai nak pinangji palang nilong ilitum dam Halapu RSS Boloram Phangcho pentame nangke thandun ke lapusona sai ke deng pon thega pot ladagari soi jang tumaphan akiro pipon athima klimso marla pensar phisar phuatum ke heloving adiman ke rongaje ke langdun akisungdo bonda non ke ladaga ronga matsi lapusona sai ke deng pon thega pot kurbang thula pen kachuru pajirlo pusi nang pachini don so ke paching thura sai athekar bi nim rokom akol kilun ke kan ning jeparong solong ta Japon Vietnam pon ning jeparong ponapan la son cho takane lang itumta ladak kechali na thu lo kechali na thu ta nang tum chethan pon nang ji la solam sini than tekang lo la pen ke anso se karbi nim rokom karbi okol elami ki thek chole karbi tu kali ladak karbi jutang jubat kado asimon ki thumi ro ke mutum sel hai pang tang ponang ko kuru kulak chi disi alang tum ka karbi ka pe jo sona se atam benang lo pir the ladak kilun ke kam lun barin kan barin ke patuta ko ke patul hayan same momuta jujukta karbi thaya jutang ta tu trip nangji bir vede nangji la sopan nang tumsi klem japon dinang ko la solam sini don ajo lunkana malina hutsatame oguri ranger bibison tok bilapen Lipson betum arideng pen lunkana malin ingpu pidun thusi ranger bibison tok bi pen raraphan lam theke than pon ke lapusona sai ke deng pon thega pot ke mepi ka sailu bon tameli tum tokbor ka charli ana thusitame chihung dun si paprang dun vek nangji athema tokbor ka charli pen ke theka ja kong ke thepik pusi raraphan than te kang si lunkana malin ingpu pipon si mesen pen lunkana malin padupon pamelo Dongka mukam pen Wiki Bay Karbi Anglong live